Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Welkom, mi nomber ta Coach Ivan di Five Triple Nine Fitness. Awe nos tin algun ehersisio pa bosnan. Functional movements, movimentonan ku ta bai yuda bo keda fit pafó den bo dia diario òf den deportenan ku bo por ta hasi. Ok, bosan ta kla p'e? Ban p'e! Nos tin un squat, mi ta bai demostrá algun modo ku bo por hasi e squat, nos ta bai tin diferente nivel, anto nos tin un plank reach tambe. Ok, laat mi prepará e seshon. Ok, si bo tin un stoel, ok, bo por usa e stoel pa bo squat na dje. Ban bisa, bo no ta confia, bo no tin confiansa den e squat ainda, bo por usa e stoel pa bo squat. Dus, basically, nos pianan ta bou di nos, bou di nos tenchinan, ok. Anto, ora nos ta squat ta importante pa e heup bai patras prome. Ok, dus e heup ta bai patras, man ta bai dilanti pa balansá, rudianan ta bai pafó, e ora ei nos ta bai mishi ku e stul, anto lanta bin bèk. Ok, mishi ku e stul, lanta bin bèk. O ban bisa e stul no ta algu ku bo ke usa, bo por squat gewoon normal, e ora ei bo por bai gewoon sin e stul. Ok, e siguiente movementu ta e plank reach kaminda bo por pone e stoel einanan of un sofa anto eri basically nos ta touch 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 ok dus kon e formato ta bai ta e formato ta bai ta binti sekonde di ehersisio dies sekonde di rest of transition i nos ta bai na e siguiente ehersisio bon dus binti sekonde squat. 20 seconde plank reach. Mi ta bay pone e tempo pa nos por keep track di unda nos ta, anto nos ta bay cuminsa. Ok? Right, den 10 seconde nos ta bay cuminsa, bo por volg mi. Ok? Mi ta bay tin un modificacion mas den e squat. Ok? Laga nos start cu e stoel. Pa 20 seconde largo nos ta bay haci e squat. Ok, sòru pa bo heup bai patras, tene bo chest ariba, anto keda wak bo dilanti. Ok, sòru pa e rudianan pusha bai afó. Kòrda bon, bo por bai kon poko poko òf kon lié ku bo ke. Ok, preparando pa nos bai e plank reach. Ok, kòrda esaki bo pasi riba rudia tambe. Ok, òf bo bai riba tenchi. Ok, bo bai lié òf bo bai trankil, slow, tene e buikspier será. Ok, ora mi ta bai demostrá un otro modifikashon di e squat, kaminda si bo ke bai ku un tiki peso, Bo ta bisti bo tas, anto ora bo ta squat ku bo tas. Mesun kos ta konta, bo ke tene heup bai patras, tene rudia pafó, no laga e rudia collapse paden a sniki. Make sure bo ta mand'é pafó. Ok, nos ta rest, anto transition bai e plank reach atrobe. Ok, ban p'e. Ok, tene buiksbier será, purba ni no tene bo chanchan na laira, pero tene e kurpa stret. Ok, kòrda bo pa bai riba bo rudia tambe. Ok, normalmente bo por hasi. Esaki nos hasi kuater round awor aki, bo por hasi ocho round, anto bo tin un kuater minuut na ku bo hasi e ehersisio. Ok, bo por bai un tiki mas largu tambe, pero esei ta depende di bo nivel di fitness. Ok, esei tabata tur kos pawe. Ya, mi nomber ta Coach Ivan. Sòru pa bo san keda fit i kòrda riba e tèknik. Ta super importante ora bo ta hasi moveshonnan. Ok, tambe importante, GMN ta rekomendá pa bo hasi aktividat físiko pa 30 minuut tur dia. Ok, esei ta tur kos pawe. Te otro un be.